Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 17, kaji 20 kaw na 25 hta na rai nga ai. Karai Kasang a mungdan galoi du na lam, Hparishe ni shi hpe san ma yang, shanhte hpe shi gaw, Karai Kasang a mungdan du ai hpe myi hte yu yu nna, maram masam mu lu na n rai. Yu mu, nang e nga nga ai, kanang e nga nga ai, ngu nna kadai mung ndau shana tsun lu na n rai. Kaning rai nme law nga yang, Karai Kasang a mungdan gaw nanhte hta e, nanhte a ka-ang e nga nga ai, ngu nna shanhte hpe htan wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Karai Kasang a mungdan gaw masha ni a lapran e rai nga ai. Mother Cabrini gaw Miwa mung de sasana sa mayu ai mama re ai nga ai. Shi a amu magam gaw ndai mungkan ntsa hta e sumsing mungdan hpe shachyam shabra gaw de na matu ngu shamying tawn da nu ai. Ndai shachyam shabra ai lam gaw, shingra makau grup yin, shara ginra ni hta tawt lai nna, sumsing mungdan gaw anhte a salum kata hta nga ai hpe ngu mayu nga ai. Madu Karai Kasang hte arau nga nga ai hte makawp maga ya ai chyeju ni gaw, anhte yawng hpe ka-up da ya nga ai re. Anhte sha n dum shami nga ga ai rai tim, Karai Kasang gaw anhte a ka-ang e nga nga ai. Shing rai, nawku hpung a sasana galaw shakut ai gaw, Madu Yesu a kabu gara shiga, anhte a ka-ang e nga nga ai hpe, anhte yawng chye maram wa na matu rai nga ai. Dai gaw, Mother Cabrini shi a prat ting hpe ap nawng da ai mungdan chyam bra rawt jat wa na matu ngu ai shi a yaw shada ai lam rai nga ai. Dai zawn sha, ya anhte a mungdan gaw byin hkrum nga ga ai. Ndai matsan jam jau ai kaw na lawt lu na matu, prat a shi malum lam lu la na matu, tinang a mungdan hpe tawn kau da let, hprawng hkawm mat wa ai ni yawng mung, shi malum nga mu ga, Karai Kasang gaw shanhte hte rau nga nga ai, ngu ai hpe shanhte chye mu ga law.